Malaki to. Laki. Okay. Ano na siya muna? Malaki. Fish on. Fish on guys. Malaki. Woo. Nailiw ka na sa mamahalan. Kuha tayo ng 1 kilo na tilapia sa fish fund mga master. Dala ako to, oh, timba. Tapos ito yung setup ko. Ugly stick elite yung rod, tapos yung reel casking Kestrel. 6 pounds yung line. Tara na guys. Natay kahit konti lang, pangpain lang natin dito. Ang tilapia. Wait. Masyado mahigpit yung drag ko. Yun, fish on. Fish on. Fish on. Ako, maliit pa to guys. Release natin to. Baka sakaling malaki na yung kakain. Ako, nawala agad yung pain. Ako, maliit guys. Maliit. Maliit. Yun. Fish on. Fish on guys. Ganun pa rin guys. Okay. Release natin to. Ako, wait na naman to. Kumain. Yun, malaki na guys. Naku, wala. Isda guys, oh. Oh, maliit pa yung kumuha. Ano ba yan? Fish on pero maliit. Pero hindi masyadong active yung mga malalaki. Oh, fish on. Malaki to guys. Malaki to. And guys, malaki guys, oh. Laki. Nakakuha na tayo ng isa guys. Yun, malaki to, malaki. Fish on. Fish on guys. Malaki. Woo. Oh yeah. Guys, oh. Ang laki guys. Pangalawang huli guys. Ang laki. Yun, oh.
Oh, malaki din to siguro. Pwede na to. Fish on. Fish on guys, oh. Malakas, oh. Malakas guys, malakas. Guys, kuha natin. Oh. Kuha lang tayo siguro ng dalawa pa. Ito. Ako, maliit yung fish on pero parang maliit. Maliit yung huli. Maliit guys, maliit. Malaki na yung kakagat. Oh, fish on. Fish on guys. Fish on. Malaki to. Lakas na humila guys. Oh. Guys. Pwede na to guys. Isa na lang. Liliit. Yun, malaki ata to guys. Oh, fish on. Fish on guys. Ang laki guys, oh, malaki, malaki. Oh. Pwede na to guys. Fish on guys. Kuha pa tayo ng isa. Aray ko. Aray, aray. Grabe guys. Grabe, natinik yung kamay ko. Ang sakit ko. Hindi. May 5 na, isa na lang. Isa na lang, sana malaki yung kajakpat. Nakuha nila yung ano. Aray ko. Sakit guys. Sana nga lang ipahirapan pa. Doon tayo. Yun, fish on. Malaki na ata to eh. Pwede na ata to. Fish on guys. Ne! Nakawala pa. Nako, fish on. Mukhang maliit. Yan guys. Pero maliit to guys. Ang liit to. Release. Ako. Sana malaki. Fish on malaki guys. Malaki. Fish on guys. Malaki guys. Malaki. Ito malaki. Grabe guys. Malaki guys oh. Tara na guys. Uwi na tayo. Tama na to. Aray ko! Nakawala guys. Ako, ano pa yung kamay ko? Yun guys. 6 na silang lahat. Uwian na. Bigay na lang natin tong natirang pagkain sa kanila. Kawawa naman sila, wala silang makain. Yun oh.